Ini kita mau buat raw food buat Mueza. Ini satu potong dada ayam direbus tanpa apa-apa ya, direbus aja, nggak pakai garam, nggak pakai apapun, sampai matang. Tunggu dingin. Ya Allah. Kemudian disuir-suir kayak gini sampai habis ya. Semoga Muezanya suka. Boleh juga dipakein kuahnya atau kaldu ayamnya, tapi ini nggak pakai karena Muezanya belum waktunya mandi, jadi takutnya nanti bagian bulu-bulu di dekat mulutnya nanti jadi bau ya. Sudah, begini saja cukup. Ternyata Mueza suka.